John sut Kipana Thupha bung 18. Jesu ajohdoh chule min amat. Chang 1. Jesu thu hicheng chu aseijin, apotdoh in Kidron vagal hon umna a chun aseijui ho toh agalkaijun, chuin hon sunga chun ama le aseijui ho alut tauve. Chang 2. Ama matsah a pang Judas jong chun hiche kom mun chu ahet ahi. Ijeh inem itile Jesun aseijuite apui jeh a hikoma chu tamtah avei che jiuva ahi. Chang 3. Chutah in Judas chun sepai hon chule thempu pipu ho le Pharisee ho a kona sottol le ho aloijin, meivah, meisel chule hem manchah a athouvin, hiche kom mun chu alhung tauve. Chang 4. Hichun achunga ipi hung soh ding Jesun abonchan ahen, apotdoh in amaho chu, koi nahol u ham, tin adongin ahile. Chang 5. Amahon adonbut un, Nazareth Jesu, atiuve. Jesun ajah uva, keima hi kahi, ati. Ama matsah a pang Judas jong chu amaho lah a chu dinga ahi. Chang 6. Hiche chun aman ajah uva, keima hi kahi, ati chun anungchon un tola alhu jeng un ahi. Chang 7. Chuin aman adong kit leuvin, nanghon koi nahol u ham, ati. Amahon, Nazareth Jesu, atiuve. Chang 8. Jesun adonbut in, keima hi kahi, tia najah uva kasei tah chu la em? Hijeh chun keima neihol u ahile hiti ho hi chesah un, ati. Chang 9. Nangman keima neipeh chengse khatcha jong kamansah poi, tia asei chu guilhunna dinga chutia ahi. Chang 10. Hichun Simon Peter in chemjam khat anei ahin, asatdoh in thempu chungnung sohpa asah le ajet lam bilkol asat lhatai. Sohpa min chu Malchus ahi. 11. Chuin Jesun Peter jah a, chemjam chu apaiya khumin, Pan eipeh khona chu kadon lou ding ham, ati. Thempu chungnung anga Jesu akailut u. 12. Chuin sepai hon le apipui pau toh chule Juda ho asottol le hon Jesu amanun akanun. 13. Annas henga apui masauve. Ijeh inem itile ama chu chuche kuma thempu chungnunga pang Caiaphas nupapa ahi. 14. Hiche Caiaphas chu ahi, miho jouse dinga mi khat athi aphajoi, tia Juda ho thumop chu. Peter in Jesu aseilep. 15. Chuin Simon Peter in Jesu nung ajuijin, aseijui dang khat toh. Chuche seijui chu thempu chungnung chutoh kihe ahin, Jesu toh thakhat in thempu chungnung inpi tola alut lhon tan ahi. 16. Peter vang chu kotpo lama ading dingin ahi. Hiche chun thempu chungnung toh kihe a seijui chu ahungin, kot ngahnu jah a chun aseijin, Peter chu insunga apuilut tai. 17. Hichun hiche kot ngah nungah nu chun Peter jah a, nang jong hichepa seijui ho lah a khat nahim? Atile aman, kahipoi, atitai. 18. Hiche koma chu soh ho le sottol hon adap jeh a meihol akitiuva, adinmuna mei a-oi u ahin, Peter jong adingin mei chu a-oijin ahi. Thempu chungnungun Jesu thu tampi adoh. 19. Hiche chun thempu chungnung chun Jesu aseijui ho le athuhil thudol adong tan ahi. 20. Jesun ama adonbut in, keiman vannoi mite anga phongtah a kasei ana hitai. Keiman kikhopna in hoa le chule Juda ho jouse kaikhomna houin a kana hil jing peh ahi, guhthima kasei aumpoi. 21. Ibola keima neidoh ham? Ajah uva ipi kasei, ajah a amaho chu dongtan. Ven, ipi thu kasei amahon ahenauve, ati. 22. Aman thu hicheng chu aseijin ahile, akoma ding sottol le ho lah a khat in angeiphe abengin, thempu chungnung hitia chu kidonbut ngaiyem? Ati. 23. Jesun ama chu adonbut in, thugilou kasei ahile kathusei gilou aphotchenna neihetsah in. Thupha kasei ahile ibola neiden ham? ati. 24. Chuin Annas chun ama chu akikan pumin Caiaphas thempu chungnung henga agasol tai. Peter in Jesu aseilep kit. 25. Hichea chun Simon Peter in dinmuna mei a-oi ahin, chuin amahon, Nangma jong aseiji ho lah a khat nahim? tin adongun ahile, ama akilepin, Kahipoi, ati. 26. Thempu chungnung sohpa Peter in abilkol asatlhah pehpa inko khat in ajah a, Keiman hona chu nangma amatoh kamu lou nahim? atin ahile, 27. Peter akilep kit tai, chule chutah chun a akhong tan ahi. Pilat anga Jesu. 28. Chutah chun amahon Caiaphas ina konin gamvaipopa in lama Jesu akai tauve. Hichu jingkah ahin, ahivangin kalchuh kut an aneh theina dingun, akisuhboh louna dingun, gamvaipo inpia chun amaho alut pouve. 29. Hijeh chun Pilat apotdoh in amaho chu adongin, Hichepa hi hetna achunga ipi thu nanei um? ati. 30. Amahon adonbut un ajah a, Ama hi khangse lou hile nangma khutna pedoh pouvinge, atiuve. 31. Chuin Pilat in ajah uva, Nanghon ama hi puijun lang nangho dan ngaijin athu tan tauvin, ati. Juda hon adonbut un, Keiho thua mi thana ding dan aumpoi, atiuve. 32. Ama hi iti thia athi ding thudol Jesun asei chu guilhunna dinga chutia ahi. 33. Hiche chun Pilat vaipopa inpi sunga alut kit in, Jesu akouvin ajah a, Nangma Judate lengpa nahim? ati. 34. Jesun adonbut in, Hichu nangman nachama nati ham, ole mi khat touvin keima thudol naseipeh ham? ati. 35. Pilat in adonbut in, Keima Juda mi kahim? Navaimite le thempu pipu hon kakhut a eipeh nahi chu ipi nabolset uva ham? ati. 36. Jesun adonbut in, Keima kagam hiche vannoi hi ahipoi. Kagam hiche vannoi hi hile Juda ho khut a eikipehdoh louna dinga kasohten asah dingu ahitan, tunla kagam hichea ahipoi, ati. 37. Chuin Pilat in, Ahile nangma leng nahim? atile, Jesun, Leng kahi chu naseikhai. Thutah thu hettohsah dinga, hiche dinga hi hung penga, hiche dinga hi vannoiya hunga kahi. Thutah hechan chun ka-o angaiye, ati. 38. Pilat in ajah a, Ipi ham thutah chu? ati. Jesu tha dia athu alhuhsah u. Chuin hiche chu atin Juda ho henga chun agapotdoh kit in ajah uva, Achunga themmona kamudoh hih hel e. 39. Ahivangin nanghon kalchuh kut le mi khat nakilhahdohpeh dingu chonna ngaikhat naneijui. Hijeh chun Juda lengpa hi lhahdohpeh leveng nalung u ham? ati. Chutah chun, Hichepa hi hihih hen, Barabbas joh bouve, atin asam tauve. Barabbas chu gucha mi chomkhat ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.